Ib khub tham nyuaj kawg na, ib tug khi hlua ib tug tsis khi hlua no tab tsis siab haum li. Tsis txaus siab tso sib nraus na, ib tug ua txuj hlua liab khi kuv yem no yog, ho ib tug ho tsis khi no na. Tham nyuaj kawg tab tiam sis tham tham rau thaum kawg kuj kam tso nrau lawm, saib tus khi hlua yuav yeej los tus tsis khi hlua yuav yeej na. Yog tus khi hlua daws txuj hlua no ces tus khi hlua liab lawv tsis kam nrau lawm. Ho yog tus tsis khi hlua kom khi no ces tus tsis khi tsis kam nrau lawm no, tab tiam sis thaum mus tham los ces kuj ob leeg kam nrau lawm, tus daws los kuj tsis daws na, ho tus tsis kom daws los nws tsis kam daws los nws kuj yuav nrau thiab no ces tso nrau lawm na, saib khub twg yuav yog khub yuav yeej rau tam sim no na. Npaj sawv daws npaj saib saib tos khub no na. Khub no yog ib khub phij xiaj tshaj plaws tab tias saib yuav nrau mus zoo li cas na. Thaum tus tswv nyuj, ob tug tswv nyuj no, tus tswv nyuj uas tsis khi hlua no txaus siab nrau rau tus tswv nyuj uas khi hlua lawm no ces cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kuj yeej zoo siab npuaj teg thov txais na. Sawv daws npaj siab saib saib khub nyuj sib nraus no yuav zoo saib npaum li cas ntxiv. Saib na, saib tus twg yuav yog tus heev tshaj na. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, ntawm no yog lub tshav nyuj sib nraus nyob rau Nab Thuab na. Yog ib lub tshav nyuj sib nraus zoo nkauj zoo, tsim tshiab tawm tshiab xyoo 2024 no, cov cov nyuj tuaj sib nraus zoo zoo saib xwb na. Rau khub twg kuj yog raug li kaum tawm nas this 20 nas this li ko xwb, twb coj khub nyuj zoo zoo saib xwb na. Vam thiab cia siab hais tias xab niaj lwm xyoo peb yuav rov qab tau tuaj koom lub tshav pob no kom lom zem tshaj no thiab. Tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws coj tau khub nyuj tuaj sib nraus hauv no kom zoo saib tshaj na. Tam sim no cov tswv nyuj tab tom tu nyuj, peb npaj siab tos saib saib na, saib yuav zoo li cas na. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, khub no yog ib khub phij xej tshaj plaws nyob rau hnub no na. Muaj qhov kev tsis tsham sib haum xeeb, hais tsis tsham, leej twg peb ces tso nyuj sib nraus ces leej twg yeej xav kom leej twg yeej ces yeej peb Hmoob kab li kev cai ces yeej yuav los fiv lub nyuag yeem lauj. Qhov ntawm no mas peb tsuas hais phij xej ntawm no hauv no thiab xwb na, txawm li kev xav thiab xwb, ho lawv tom vaj tom tsev tswv nyuj ces tem lawv puas tau npaj li ntawd thiab no na. Tab tiam sis cov tuaj hauv no lawm ces yeej npaj siab tias yuav yeej no xwb no na, leej twg los yeej xav kom yeej xwb thiaj li ua txhua tsav txhua yam no na. Peb npaj siab saib seb tam sim no cov kab mab kas lawv tab tom uas kom cab los lawm na. Cab los saib na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws saib na, cab kiag los lawm na. Khub no mas ntshai ntxim li yog nrau los zoo saib heev na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Saib na, tus dawb na, tus uas khi txoj hlua liab na, ho tus dub. Nrau tiag tiag na, khub no yog ib khub uas kuj nrau tau zoo saib kawg na. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, ib khub nrau zoo saib tshaj plaws na. Xyov tus twg yuav yog tus yeej li na, ob khub no na. Ob khub no khub nrau phij xej zoo saib tiag tiag, zoo saib tiag tiag, tsim nyog qhov uas nej peb zov tas no lawm, nej hais tsis sib haum, tsim nyog kawg, tsim nyog kawg rau qhov peb zov tas no na. Zoo saib kawg. Khub no yog ib khub nrau tau zoo nkauj thiab uas na, tus dawb thiab tus dub na, yog ib khub uas nrau tau zoo nkauj kawg li na. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na, nej tsis zoo saib tiag tiag li. Khub no yog ib khub phij xej nyob rau hauv no na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Yog na, khub no yog ib khub zoo nrau zoo saib tshaj plaws, zoo saib tiag tiag na. Khub no na, ob khub no mas tsim nyog na, tsim nyog tuaj nrau na, zoo saib tiag tiag. Sib dig tau zoo saib kawg nkaus li. Ob tug no yeej sib nrog zog na, lub zog sib luag zog. Koj yeej tsis nyoo kuv, kuv tsis nyoo koj li na. Txawm muaj qhov kev phij xej li ntawd no los yeej ib yam ib yam sib nrawg nroog xwb na, ob lub zog ib yam xwb na. Tsis paub hais tias tus dawb yuav yeej los tus dub yuav yeej li na. Koj nrau raug los kuv yeej nrau chob xwb na. Ob tug no mas heev tiag tiag lawm. Ob tug no mas heev tiag tiag na, dhau los heev tiag tiag na. Heev tiag tiag na. Ob tug no kuj tsis yog cov nyuj loj loj na, nyuj tham mab das, nyuj tam thawj xwb tab tiam sis nrau zoo nkauj, zoo saib kawg li na, nrau muaj ceem na. Nrau muaj ceem na. Ob khub no ntshe ntxim saib lub daj twg li las mas ntshe yuav yog uas nrau siv zog ntau xwb na. No yog ib khub nyuj sib nrau zoo saib. Tus dawb yog tus khi txuj hlua liab no na, tus txoj, yog tus dawb khi tom pab tw na, tom pab tw no khi txoj kho hlab liab na. Qhov lawv tus dub tsis txaus siab no ces yog li no no na, qhov pab tas peb tham tham na, nws khi tom pob tw no, kho hlab liab no na. Nrau zoo saib kawg. Ho tus dub ces tsis khi no na, qhov peb sib hais, qhov sib hais tsis tshaj hawm. Koj nrau tsis moog li na, nrau tsis moog li na. Nrau tsis moog li na. Zoo li tus dawb loj zog me me lub. Nws tsis yog tus yuav thaub qab li cas na, nws yog ua ib yam cov qaib ncaws na, nws yog mab thuam xwb na. Mab lab mab thuam xwb. Ib tug mas yog mab thuam na, tej tug los tau los tom qhov twg li, los tau qhov twg li, ho ib tug yog mab lab xwb, mab thuam xwb na. Cov niam cov txiv cov kwv cov tij, tuaj saib nyuj saib nkaus tshab Nrau tsis mus li na, ob tug no na. Koj yeej heev npaum li kuv thiab na, laub tsis thaub li na. Nrau yeej tsis mus li na. Txawm hais tias tus dawb uas lawv tau khi khob lab liab thiab nws muaj lub cev loj me ntsis no los yeej nrau tsis mus tus dub li thiab na. Tus dub kuj yog ib tug nws lub zog loj kawg kawg li thiab na. Nws yeej tsis siv dab tsi li tab tiam sis nws yeej txheem txheem nreeg nreeg thiab xwb na. Yog hais tias khub no mas yog ib khub phij xej tshaj plaws na, niaj ntsia na, tus dawb mas yog ib tug uas lawv khi khob hlab liab, xav tias ntshe lawv yuav fiv lub yeem loj nyob rau tom tod lawm lawv mam coj tuaj sib nraus na. Ho tus dub los kuj tsis paub tias lawv puas fiv tab tsis muaj dab tsi li no na. Ces los tus dub yeej nreeg nreeg thiab xwb, yeej tsis pub tus dawb laub mus dhau li thiab no na. Sim saib txuas ntxiv mus na, saib txuas ntxiv mus saib tus twg yuav ua tus phab ej nyob rau khub no no na. Khub no mas yuav nrau tau zoo saib na, cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav qw heev na, yog tias thaum muaj ib tug uas swb kiag na. Koj nrau raug los kuv yeej nco nrau chob thiab xwb na. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuaj saib tau lom zem kawg nkaus li thiab tsim nyog qhov peb tuaj kawg nkaus li na. Yog hais tias nrau zoo saib li no xwb no ces yeej zoo heev lawm na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Khub no, khub no, khub no ib khub nrau phij xej kawg nkaus li na. Khub no nrau na, tus dub tau yeej na, tus tsis khi khob hlab liab tau yeej lawm na. Yeej lawm na, tus dub yeej lawm na. Txiav txim tag tus dub yeej lawm na.